Hello, ishi ngarā. Apam akhali yaothui vāuse. Guwahati li kathar sho. Guwahati li park kathar akha sholei chi china. Chi vāyanghaosa, laga nathumlila vāshik. Chatphok ngailei, cab ngaikhuilaga. Atam kayākha changni khala ning 11, 12 minutes zatki jai. Chi vāyangse. Chithei manke. Hāngsang thaimlei. Leina. Arma hāngsang thaimlei. Okay, let's go, guys. Hi guys, we are finally here at the spot, the park which I was talking about, and I am about to show you the surroundings of the park which I am visiting right now, or we are visiting. So we will walk around the park and then we'll show you around. So let's go from the starting point. Dun, dun. This is Brahmaputra, guys. Check out. Check it out. Check really. Hithāda, hithā hi masemsangsāmana. Hithā ya. Arui ajakumra chiva semsangngai lei, semthāna lei. Chieina view hithāda protection wui vang eina semsang sārai lei. So this is good thing which they have built up here. Mazangngai pa. Shah Rukh ko ji ji ji. So, se, kuinao sāra ra chi, ra vak, vak vāsei. Ika yangmaus kathā mi lei. Mi tarā zatmi. Class eina semkhangai lo zatkhavai. Kathāda lam lei, khamkhao mang thida lei. You can see only the dirt down there. Kathāda mi zatzat lei, amu kapzat lei kaina. Chalo, chalo. Mi va yaothui sā lei. Tui chui kamara wei, see. The water level will rise near that boss, I believe. Later on, during the rainy season especially. See. Uzan Bazar, Uzan Bazar Park, Brahmaputra, yeah. Uring kaphā. Pamning phāna lei cho. Meithān hi. Kuila makupthurai, Brahmaputra. Tui thāmei te. Amur kathā kap kap ka. Yaothui kui vlog sā. Kathā, nandi ba mamathā. Mathā leila. Sumthāmane. Ai, thāda. Yaothui zatda khaleina hi. Mi tarākha zatda lei. Chi. Inila thāda kui zatda lei. Apam lamthāna lei. Khana. Oh. Ani kap lei. Nice, nice. आप लोग। नहीं, ये कैसा है ये? ठीक है, हो जाएगा। ये रे। थोड़ा अंधेरा है। थोड़ा अंधेरा है यहाँ से। Ngasotnao sāsākhui nam kap ni hoi. यहाँ पे एक बार हाय बोलो, हाय। Say hi. Channel का नाम क्या है? Hāng seo lo. Brother sis. Brother sis. Brahmaputra li yao ti che ke subscriber ayo pa khui. I don't know your name, but if you are watching this, thank you. Thank you for the subscribe and for the photos. Dana le. Naoshinao yo, vai tarākha va semsang nge ya. Yo, ja shi chithei siwin. Ala content creator ni la. Ha. Chu, du, du. Then ne. Oh, patong ngai la. Naoshinaobing kapai ni ringphāmana yao zat. It's corner. Thāda kazat kapkhui se, nathumna apam semmanlaga. Zimik lam thanai shokne. Hi footpath li zatkhavai ne hi. Hi zat, yo, so, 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 ye. Ringa ya. Hi zatkhavai, yo, zatkha talop eina zang zatla jin. Namyangngai jine. Sorry. Pangaina zang namyangngai jine. Oh, katāva full mo. Wow. Ya liva, Korea thāli kazat thāda shomrao, light kathā zangsai te. Aram mata ini hili. Man, man, di sila zatle ko. Ngai ram yaolu sia. Ya, ri li hai yaolu sia. Oh, nui je masi na masāki ji. Masāki ji de. Masāki ji. Masā ya. Mi kazat thāda kapvaos. Athumna mashimrao ne. Zangngai sālala. Oh. Hui. Che, sālu, sālu. Phāmatālākla, li music hili sākhavai haimi sālu. Ya. Yap kafao cho. Same. Sing one song. The exact one. Say hi. What's your name? Rani Kalita. Rani, okay, nice name. Hi. Hila chapchai. Same. This one is different. Tiling ning kashao. Chinese laa song. Same. It's all same. Come this side. Also same. Ila shaokhui yanglāk yo. No, we kai hai shaokhui da katai katai. Come this side. Mapaimane. Hi, hina khi le. Thāda yapkhavai ne le. Sibi. Chatkhavai ne yapkhavai chi. Hili enjoy sāphunla athum. Chinese la sāra. Oi, ana singleilaga. Chal. Laa sāni kajida. Are you ready, guys? Music la vai yapkhuihaira Brahmaputra li. Ara zatvālios. Hello guys, we have finished walking around and checking out Brahmaputra. We are going out now. So maybe we'll come and visit again next time, but it's really beautiful and the sun is setting. It's back there, it's very beautiful and awesome. Mathānāya, ringphālāk eina rāyangkhuihaira kuikhuilaga chang. Ara unghaora, shokhaora. Atam chāli rānuihaora. Ara va shim, shim ngaolapai. Shims. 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 We are shims going happening. Shim unghaora ara va. I unghaoke. Bye. We are searching for Starbucks. Finally, we straight into the Starbucks. Let's go and check the view first. Where? Very, very good. Another view from different angle. Ya, chingla leisālu mo. Oh. Hila haisāleila mo, shim je. Hithā hila ya, chonthang kuli sai hithā je. Matonglengmara, ya. Je. Zatzarla. Mi kachungli yanglu, yui changlaga. Ara jipa ji yanglu, tumna na yin zatle. Hiya zatleida lei ko ini. Starbucks li kāra chiya Brahmaputra wui side li sāsālui ji china. Matheimane. Minla pam ringphālei mo hithāda. Spot kapai maningla hakta leilu, hi zatla to. Masing sangramne. Naoshinao ngareo kaina ve kata. Kateo eina khuida da. Ina hithā imne, hithā leira tongi. Starbucks li zanghaoki jiwui ningai ji. We are here at the Starbucks. Let's go inside and check it out. Zang, nana than zangla. Than than. Starbucks. Starbucks. Fuck, Starbucks. Machila mukhuila bam. Phone chi. Upai malei. Mang yangliao, shai yangliao. Amingla kapai malei ko. Ching chang chang chang. Chang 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 chang. Kachang chang chang chang. We just came out from the Starbucks. Now we are going back. How was the coffee? It was amazing. Nice one. Rate it 10 out of 10. I cannot give 10 absolutely. Definitely. Okay then. 8. 9. 8. It's not yet. Ah, I got a gift. Okay, let's go. We are going down to the street and thank you for the rose. We'll be searching for the cab now. So, see you again in a bit. Bye. Bye. City center li zatlei. This is city center mall, and this is the biggest mall in the Northeast. Chang, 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 chang. Oh, ara chili vālaga question tarākha vāngahānlaga shokhai. I guess Kali leida. Atungli. Ara ta ta mai na na. City center, Northeast wui, Northeast wui hot ming thui store ni jiko, I mean, oh, city center na. Khuilaga ungsa. KFC packing sākhuilaga ungsa. Em gai tam ngai. Khi lem them ni jam mukui nem gai pa mangai ya. Something very chilly. Ya, kaos. Ithāla matong shing de ithum ngachilak. We are going to try something here, something new here at Ni Hao. Ni Hao. Ni Hao store. Hello guys. So now we are going to try this something special from Ni Hao. Ni Hao ma. Here we are. Ni Hao. Wait for some time. There we go. Okay, there's a dog. Ithum kachamnao sāda, khikhala theikhalei sāda chang, ngak ngak si. Sāsa, try sāsa. Mirinli theikhalei sāmo china khangam chi marli. Kopi dala har sāsang dong tor da lei ya. Ni hao ba shi otsak. Shai ngaosei. Mayar lei, mayar da lei. Yala? Pumpkin la zang lei. Kopi na mui khupshokla khamai thei lei zang lei. Theikhalei sāda pai ngak khangak kapai nei ba. Na thing eina chang sāwui jo. Thing, daga chila thingchar, thingchar nao eina. Problem samphang nei ya. Shape la shok ya thing. Ni shai la village ngor. We'll be returning back to the village soon. Mashai phā nathumli ba? Anila yangrai ya. Finally, our day is now coming to an end, and it is time for us to go home. So thank you everyone so much. We had a great day, and thank you for watching the video. Don't forget to hit the button subscribe and like, share, comment. So thank you everyone for all the support. So, bye. Let's go home. Bye. Bye. See you again in the next video. So, bye for now.